Dawtmi zumtu unau vialte hna, Jesuh thawngin nan dam dih lai tiah zumhnak ka ngei. Tuni caan zongah nangmah le keimah caah Jesuh Khrih nih luatnak a kan pek ni camtuak dam tein kan phan ṭhan cang. Cucaah cun tucaan zongah Baibal Cathiang relnak in caan kan rak ngei lai caah thazaang rak i lak ve ding in Jesuh min in kan in sawm hna. Atu Baibal caang ka vun rel hnga dingmi cu Matthai a ngan 26 kha a si lai. A tlangpi Jesuh an rawinak. Jesuh nih hi bia vialte cu a chimh dih hna tikah a zultu pawl kha a thawh hna i, Nan hngalh bantukin hi hnu nihnih ah Lanhtak Puai kha a si cang lai. Cun Mi Fapa cu vailamtah i khenhchih awkah tlaihter a si lai, tiah a ti hna. Cun tlangbawi upa pawl le Judah mi upa hna kha tlangbawi ngan Kaiafas inn ah cun an i pum i a thli tein Jesuh kha tlaih i thah ding kha khua an khang. Puai chungah cun kan tuah lai lo, mizapi an i tuai sual lai, an ti. Judas a hna a tla. Cun zultu pahleihnih lak i pakhat Judas Iskariot timi kha tlangbawi upa pawl sinah khan a va kal i, Jesuh cu nan kut chung i kan chanh hna ahcun zeidah nan ka pek lai, tiah a va ti hna. Cucaah ngun tangka 30 kha a rel, an rel i an pek. Cu ri cun Judas nih khan Jesuh rawinak ding caan rem kha a bawh. Jesuh le zultu hna Lanhtak rawl an ei. Thilnu cawhlo changreu puai a ni hmasa bik ah khan a zultu kha Jesuh sinah cun an ra i, Khuazei ah dah Lanhtak puai zanriah cu va timh u ti na kan duh, tiah an ti. Annih cu khuachung i mipa pakhat sinah va kal u law, kan sayapa nih, Ka caan a phan cang, ka zultu hna he na inn ah Lanhtak zanriah ei kan duh a ti, tiah va chim u, tiah a ti hna. A zultu pawl nih khan Jesuh nih a chimh hna bang cun Lanhtak zanriah cu an timh. Zanlei sang a hung si tikah Jesuh le a zultu 12 hna cu rawl ei awkah khan an ṭhu. Rawl an ei lioah cun, Nan lak i pakhat nih hin nan ka rawi lai, tiah a ti hna. A zultu pawl cu an awlok a chong i pakhat hnu pakhat in, Na ti duhmi cu keimah cu ka si lo, a si lo mei? tiah an ti duahmah cio. Jesuh nih cun, Ka changreu ka hnimnak kheng i a changreu a hnim vemi nih hin a ka lei lai. Mi Fapa cu Cathiang nih a thi lai a tining khan a thi lai. Sihmanhsehlaw mi Fapa a rawitu caah cun ngaihchia a si ko. Cu pa cu chuak loin rak um sehlaw a caah a ṭha deuh hnga, tiah a ti. Leitu Judas nih khan a hun i thawh i, Saya, keimah na ka ti duhnak cu a si i mei? tiah a hal. Jesuh nih cun, Na chim ko cu ta, tiah a leh. A hme 26 in si lai. A tlangpi Bawipa zanriah. Zanriah an ei lio ah cun Jesuh nih khan changreu kha a lak i thla a cam dih in a cheu i a zultu kha a pek hna. I lak u law ei u, hihi ka pum a si, tiah a ti. Cun hrai kha a lak i Pathian sinah lawmhnak bia a chim dih in annih cu a pek hna i, Nan dihlak in ding u, hihi ka thi a si. Biakam fehternak thisen, sual ngaihthiamnak ca i mi tampi ca i thletmi cu a si. Hihi kaan chimh hna, ka Pa pennak chungah nanmah he a thar in ka din ṭhan hlantiang hi mitsur hang hi ka ding ti lai lo, tiah a ti. Cun hla an sa i Olive Tlang ah khan an kal. Matthai a ngan 26, 31 khan a rak si lai. Peter nih Jesuh a hlawt lainak timi si lai. Jesuh nih annih cu a thawh hna i, Cathiang nih, Pathian nih tuukhal kha a thah lai i tuurun chung tuu kha an i ṭhek dih lai, a ti caah tuzan hrimhrim ah hin nan dihlak in nan ka zamtak lai. Sihmanhsehlaw nunter ṭhan ka si tikah nan hmaiah Galilee ah ka rak kal chung lai, tiah a ti hna. Peter nih khan Jesuh cu a hun thawh i, Midang vialte nih in zamtak hna hmanh sehlaw kei cu kan zamtak bal lai lo, tiah a ti. Jesuh nih Peter cu, Hihi va philh hlah, tuzan i ar a khuan hlanah amah cu ka hngal lo tiah voi thum na ka ti lai, tiah a ti. Peter nih cun, Na sin i ka thih ve ding a si hmanh ah amah cu ka hngal lo ka ti bal lai lo, tiah a leh. Cu bantuk cun zultu dang vialte zong nih khan an ti cio. 26 Gethsemane dum ah thla a cam. Cun Jesuh cu Gethsemane an timi hmun pakhat ah a zultu hna he khan an kal i annih cu khika i thla ka cam kar ah khin hika ah hin rak ṭhu u tiah a ti hna. Peter le Zebedi fapa pahnih hna kha aa kalpi hna. A ngaih a chia i awlok a chong. Annih cu a thawh hna i, Ka lungre a thei tuk hringhran i ka thi sual lai. Cucaah cun hika ah hin rak um u law hngilh lo tein rak ka hngak u, tiah a ti hna. Hmailei ah khin tlawmpal a va kal i vawlei ah a bawk i, Ka Pa, a si khawh ahcun hi hrai hi ka ṭhialpiak ko. Sihmanhsehlaw keimah duhmi cu si hlah seh, nangmah duhmi tu si ko seh, tiah thla a cam. Cun a ra kir i a zultu pathum hna cu an rak i hngilh kha a hmuh hna. Cun Peter kha suimilam pakhat hmanh hngilh loin nan ka hngak kho lo maw? Tukforhnak chungah nan luh nakhnga lo hngilh lo tein um u law thla cam u. Thlarau nih cun a huam ko, sihmanhsehlaw titsa cu a der, tiah a ti. Cun Jesuh cu a va kal ṭhan i, Ka Pa, hi hrai hi din loin hrial khawh a si lo ahcun nangmah duhnak bangin si ko seh, tiah thla a cam. A zultu hna sinah khan a ra kir ṭhan i an rak i hngilh ṭhan. An mit a au in an au kho lo. Jesuh nih cun a kaltak ṭhan hna i a voithumnak thla a cam ṭhan. A chim ciami kha a chim ṭhan. Cun a zultu hna sinah khan a ra kir ṭhan i, Nan i hngilh i nan i din ko rih maw? Zohhmanh u, mi Fapa cu misual mi kut chung i chanhnak caan kha a phan cang. Tho u law kal u sih, a ka rawitu kan sin a phan cang, tiah a ti hna. Jesuh tlaihnak a hme 47 in si lai. Bia a chim lengmang lio ahcun a zultu 12 lak i a rak i tel vemi Judas kha a ra phan. Tlangbawi upa le Judah upa hna nih an thlahmi mirunpi kha nam le thingtan i put in aa ratpi hna. Rawitu nih cun mizapi cu hmelchunhnak a rak pek cia hna i ka hnamhmi cu tlaih nan duhmi kha a si lai i nan tlaih colh lai tiah a ti hna. Judas nih cun a phak cangka tein Jesuh cu a hei fuh i, Saya, na cungah daihnak um ko seh tiah a ti i a hnamh colh. Jesuh nih cun ka kawi, khulrang in tuah ko kun tiah a leh. Cun an hung chuak i Jesuh cu an tlaih i fek tein an khih. Jesuh sin i a ummi pakhat nih khan a naam aa zuh i tlangbawi ngan sal hnakhaw kha pet lakin a tuk. Jesuh nih anih cu na naam cu a kawng ah sawh ṭhan ko, zeicahtiah hriamnam a lami cu hriamnam in an thi lai. Ka Pa kha bawmhnak ka hal khawh ko i khulrang in vancungmi ralkapbu 12 a run ka thlah khawh ko ti kha na hngal lo maw? Sihmanhsehlaw cuti a si ahcun zeitindah hi bantukin a si lai tiah a rak chimtu Cathiang bia cu a tlin khawh kun hnga tiah a ti. Cun Jesuh nih mibupi cu a thawh hna i, Kei cu damiah hei sitning law cu bang, zeicahtiah tlaih awkah nam le thingtan he nan ka fuh. Nifatin in pei biakinn ah ka ṭhu i kan cawnpiak lengmang ko hna cu nan ka tlaih ṭung lo. Sihmanhsehlaw hi thil vialte hi bantuk in a sinak cu profet nih Cathiang chungah an rak ṭialmi kha a tlinnak ding caah a si, a ti. Cun a zultu hna nih khan an dihlak in an zamtak i an le dih. A hme 57 in ka rak rel lai. A tlangpi biaceihtu hmaiah an chuahpi. Jesuh cu a tlaitu hna nih khan tlangbawi ngan Kaiafas inn ah khan an kalpi i cuka ah cun phungbia cawnpiaktu saya hna le upa hna kha an rak i pum. Peter nih lamhlat nawn khan a zulh i tlangbawi ngan inntual tiang kha a va kal. Inntual chungah khan a va lut i zeitindah thil a hung umtuning a si lai ti hngalh duh ah ralveng pawl sinah khan a ṭhu. Tlangbawi upa pawl le biaceihtu pawl nih khan an thah khawh nakhnga an dihlak in a sual an kawl, sihmanhsehlaw an hmu kho lo. Lihchimmi tehte tampi an hung chuak nain an hmu kho hlei lo. A donghnak ah pahnih an hung chuak i, "Hi pa nih hin Pathian biakinn hi ka ṭheh lai i ni thum chungah ka sak ṭhan dih lai," a ti, tiah an ti. Tlangbawi ngan kha a hung dir i Jesuh cu, "Hi hna nih sual an in puhmi hi na let kho hna maw?" tiah a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh cu dai tein a um ko. Cun tlangbawi ngan cu an hun i nolh ṭhan i, "A nungmi Pathian min chalh in na chim hrimhrim lai kan ti. Pathian Fapa Messiah cu na si maw si lo chim," tiah an ti, tiah a ti. Jesuh nih cun, "Na chim ko cu ta, sihmanhsehlaw nan dihlak in hihi kan chimh hna: Atu ri hin cun Mi Fapa hi Cungnung Bik orhlei i a ṭhut le khuadawm chung i a rat kha nan hmuh lai," tiah a leh hna. Cu bia a theih tikah cun tlangbawi ngan nih khan a puan kha a thleh i, "Cucu Pathian thangchiat a si. Tehte dang ahohmanh kan herh ti hna lo. Pathian thangchiatnak bia a chimmi cu nanmah nih nan theih ko cang. Zeitindah nan ruah?" tiah a ti. Annih nih, "A sual thi awk a tlak," tiah an leh. Cun a hmaiah cil an chak i an tuk. Cun a bengtu hna nih khan an thawh i, "Messiah cu pei na si fam cu, ahodah an beng kan chim tuah ngat?" an ti. A tlangpi Peter nih Jesuh a hlawt 69 nak in. Peter cu lengah inntual ah khan a ṭhu. Tlangbawi ngan salnu pakhat kha a ra i, "Nangmah zong hi Galilee rammi Jesuh sin i rak um tawnmi na si ve ko," tiah a ti. Sihmanhsehlaw an dihlak hmaiah cun Peter nih khan aa pheh. "Na chimmi kong hi ka hngal lo," tiah a leh i tual kutka lenglei ah khan a va chuak. Sinum ngaknu dang pakhat nih a rak hmuh ṭhan i, "Hi pa zong hi Nazareth khuami Jesuh sin i a rak ummi a si ve," tiah cuka i a ummi kha a chimh hna. Peter nih aa pheh ṭhan i, "Cu pa cu ka hngal lo tiah chiatserh in ka chim," tiah a leh. Cu tlawmpal ah cun cun cu tlawmpal ah cuka i a dirmi hna nih khan Peter cu an hei fuh i, "Pheh thuh hau loin nang cu an sin i a rak i tel vemi na si hrimhrim ko. Na aw cawi nih an phuan," tiah an ti. Cun Peter nih cun, "Chiatserh in biatak ka chim lo a si ahcun Pathian nih dan ka tat seh. Cu pa cu ka hngal hrim lo," tiah a ti. Cu can te ah cun ar a hung khuang i Peter nih cun Jesuh nih, "Ar a khuan hlanah amah cu ka hngal lo tiah voi thum na ka ti lai," tiah a rak chimmi kha a lung ah a hung pem, a chuak i fakpi in a ṭap. Matthai a ngan 27 a tlangpi Jesuh cu Pilat hmaiah an chuahpi. Zingkate ah tlangbawi upa pawl vialte hna le Judah upa hna cu an i pum i Jesuh thahnak ding khua kha an khang. Cikcin in an khih i an hei kalpi i mangki bawi Pilat sinah khan an pek. A tlangpi Judas thihnak. Jesuh a leitu Judas nih khan Jesuh cu thah awkah sual an phawt ti kha a hngalh tikah a sualnak kha aa ngaihchih i ngun tangka 30 kha a lak i tlangbawi upa pawl le Judah upa hna kha a pek ṭhan hna. A sual lomi thihnak ka phakter kha ka sual, tiah a ti. Sihmanhsehlaw annih nih cun an rak thawh i, Cucu kan zeidah a poi? Nangmah nih naa tuah nakin va tuah ko, tiah an rak leh. Judas nih tangka cu hmunthiang chungah khan a va hlonh i a kaltak. Cun a chuak i a va awk. Tlangbawi upa hna nih cun tangka cu an chal i hi tangka hi thisen men tangka a si. Cucaah biakinn tangka chiahnak i chiah ve cu kan phung he aa ralchan, tiah a ti. An i ceih dih hnuah tangka cu umsertu lo timi cawknak ah khan an hman i cu lo cu ramdang mi hna thlanmual ah a cang. Cu nih cun thisen lo timi sullam kha a fianter i cu hmun cu nihin ni tiang hin thisen lo ti cun auh a si. Cuticun profet Jeremiah nih a rak chimmi kha a hung tling. A chimmi cu Israel mi hna nih cu pa man cu cuzat in siseh tiah an khiahmi ngun tangka 30 kha an i lak i um sertu lo cawknak ah khan Bawipa nih a ka fial bangin an hman ti hi a si. Matthai a ngan 27 a hme 11 in ka rak rel lai. A biatlangpi Pilat nih Jesuh bia a hal. Mangki bawi hmaiah cun Jesuh cu a dir i mangki bawipa nih cun Judah siangpahrang cu na si maw tiah a hal. Na chim ko cu ta tiah Jesuh nih a leh. Tlangbawi upa pawl le Judah upa hna nih sual an puhmi tu cu zeihmanh a let hna lo. Cucaah Pilat nih cun a thawh i, Sual an in puhmi vialte hi na thei lo maw? tiah a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih bia kaa khat hmanh a let duh lo i mangki bawipa cu a khuaruah a har ngaingai. A biatlangpi Jesuh thah awk bia an khiah. Lanhtak puai caan ah hin mangki bawipa nih cun mizapi nih chuak seh ti an duhmi thongtla pakhat kha a chuahpiak tawn hna. Cu caan ah cun thongtla pakhat zapi nih an hngalh ngaimi a um i a min cu Jesuh Barabbas a si. Cu caan ah mi zapi cu an hun i pumh tikah khan Pilat nih cun Jesuh Barabbas le Jesuh Messiah ah hin aho deuh hi dah in chuahpiak hna ning law nan duh tiah a hal hna. Pilat nih khan Jesuh kha Pilat nih khan Jesuh ka kut chung i an pek hi an nahchuah caah a si ti kha fiang tein a hngalh. Pilat cu biaceihnak khaan chung i a ṭhut lioah khan a nupi nih bia a hun cah i khami pa sualnak zeihmanh a tuah lomi kha zeitinhmanh in rak ti zeitinhmanh in rak ti hlah, zeicahtiah zahan ah ka mang in khapa ruangah khan sifahnak tampi ka in, tiah a ti. Tlangbawi upa pawl le upa hna nih khan mizapi cu Pilat kha Barabbas kan thlahpiak tiah nan hal lai i Jesuh kha that tiah nan ti lai tiah an lem khawh hna. Sihmanhsehlaw mangki bawipa nih cun hi hna pahnih lakah hin aho hi dah kan thlahpiak seh ti nan ka duh tiah a hal hna. Annih nih Barabbas tiah an leh. Cun Pilat nih cun Khrih timi Jesuh zeitindah ka tuah kun lai? Tiah a hal hna. Annih nih, "Vailam ah khenh chih ko," tiah an leh. Sihmanhsehlaw Pilat nih cun, "Zei sualnak dah a tuah?" tiah a vun hal hna. Cu tikah fak piin an au ciammam i, "Vailam ah khenh chih ko," an ti. Pilat nih cuti i ti lengmang cu zeihmanh san a tlai ti lo, san a tlai ti lo i mizapi nih hnahnawhnak lam an chuahter lai ti kha a hmuh tikah ti kha aa lak i mizapi hmaiah cun a kut aa ṭawl i, "Hi misual lopa thihnak kong ah hin kei cu ka thiang, nanmah tuahmi a si," tiah a ti. Mizapi nih cun an dihlak in, "Hi pa thahnak ruang i dantatnak cu kanmah le kan tefa hna cungah tlung ko seh," an ti. Cu tikah Pilat nih Barabbas cu a thlahpiak hna i Jesuh cu fung in a tukter hna i vailam thing i thir in khenh awkah a pek hna. A tlangpi ralkap nih Jesuh an cawhdeh 27nak in. Cun Pilat ralkap pawl nih khan Jesuh cu mangki bawi innpi chungah khan an luhpi i an company dihlak in an kulh. A puan kha an phoih i puansen an aih. Cun hlingnge in bawi luchin kha an phir i a lu ah an chinh. Orhlei kut ah fung an putter. Cun a hmaiah an kun i an cawhdeh i, "Judah siangpahrang cu saupi nung ko seh," tiah an au. Cil an chak i fung cu an chunh. Cil an chak i fung cu an chuh i a lu ah khan an tuknak. An cawhdeh dih hnuah puansen kha an phoih i amah puan kha an aihter ṭhan i vailamtahnak i khenhchih dingah an chuahpi. A tlangpi Jesuh thing ah an khenhchih 32nak in. Cun lam ah khan Sairin khuami Simon kha an tawn i a vailamtahnak thing kha hramhram in an putter. Kolkata an timi hmun kha an va phan i Kolkata ti a sullam cu luruh hmun tinak a si. Mitsur hang hnikkhat hnikkha he cawhmi kha an pek. A vun teh i a ding duh lo. Vailam ah cun an khenh chih i a thilpuan kha phe ah an i kah i an i ṭhen. Cun an ṭhu i an cawngh. A lu cungah cun sual an phawtnak bia an ṭialmi kha an benh. Cu bia cu, "Hihi Jesuh, Judah siangpahrang cu a si," ti hi a si. Cun Jesuh sinah cun mifir pahnih an tah ve hna, pakhat orhlei ah, pakhat a kehlei ah. Cun aa chawkmi paoh nih khan an lu an thinhhnawh i an bia-eng in, "Biakinnpi hmanh pei ka theh lai i ni thum ah ka sak ṭhan dih lai, na rak ti kha. Pathian Fapa na si ahcun nangmah cu i khap kun ngat, vailamtahnak cung khan ta na rung ṭum kun," an ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun tlangbawi upa hna le phungbia cawnpiaktu saya hna le upa hna nih khan an cawhdeh ve i, "Midang cu a khamh ṭung hna, amah vial aa khamh kho ṭung lo. Israel siangpahrang cu a si kun lo maw? Vailamtahnak cung khan atu te ah hin rung ṭum sehlaw pei kan zumh hnga cu. Pathian kha aa bochan i Pathian Fapa ka si aa ti. Pathian nih a khamh le khamh lo kan zoh fam lai ta," an ti. A sin i mifir an tah vemi hna hmanh nih khan cu bantuk cun an nihsawh ve. A hme 45. Jesuh thihnak. Chun in zanlei suimilam 3 tiang cu ram cu a dihlak in muihnak nih a khuh i suimilam 3 tluk ah khin Jesuh cu a au i, "Eli, Eli, lama sabachthani?" a ti. A sullam cu, "Ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka kaltak?" ti a si. Cuka i a dirmi a cheukhat nih khan an theih i, "Elijah a auh cuh," an ti. Pakhat pa cu khulrang in a va tli i puanchia kha aa lak i mitsurhang kha a hnim i fungpar ah a ṭem i dawpter a hun zalh. Sihmanhsehlaw a dang nih khan, "Um rih, amah kha khamh awkah Elijah cu a rat le rat lo kan zoh rih lai," an ti. Jesuh cu fakpi in a au ṭhan i a cat colh. Khi tikah biakinn chung puanzar kha a lu in a taw tiang aa cheu. Vawlei kha aa hnin, lung kha an i cheu i thlan kha an i hung. Pathian mi a rak thi ciami tampi kha an tho ṭhan. Thlan khan an chuak i Jesuh cu thihnak in a thawh ṭhan hnuah khua thiang chungah khan an lut i mi tampi nih an rak hmuh hna. Jesuh a cawngtu ralbawi le a sin i a ummi ralkap hna nih khan lihnin le thil dang a ummi vialte kha an hmuh tikah an thla a hlauh hna i, "Hi mi hi Pathian Fapa a si hrimhrim ko," an ti. Galilee ram mi Jesuh a rak zul tawnmi hna le a rak bawm tawntu nu tampi nih khan a lang in an cuanh. Cu hna lakah cun Mary Magdalene, Jeim le Josef nu, Mary le Zebedee fapa hna an nu kha an i tel i. A hme 57. Jesuh vuinak. Zanlei sang a si tikah khin Arimathea khua mirumpa pakhat a rak phan. A min cu Josef a si i amah zong cu Jesuh zultu pakhat a si ve. Pilat sinah khan a vung lut i Jesuh ruak kha a hal. Pilat nih cun Jesuh ruak cu Josef kha pe u tiah a ti hna. Cucaah Josef nih cun a lak i khiangrang puan thar tein a tuam i amah thlan ca i lungkua ah lungkua ah a cawhmi thlan thar te ah cun a vui. Cun lung nganpi kha thlankhar ah cun a khar i a kal. Mary Magdalene le Mary dang pakhat kha cuka ah cun thlan lei hoih khan an ṭhu. A tangtak rel chih lama. Thlan cawngtu hna, biatlangpi thlan cawngtu hna a thaizing ah cucu cawni nga ni a hun changtu ni ah khan tlangbawi upa pawl kha le Farasi mi hna nih khan Pilat kha an va ton i, Bawipa, hi milihchimpa nih hin a nun lioah ni thum hnuah thawhter ka si ṭhan lai a rak ti kha kan hngalh. Cucaah cun thlan kha ni thum tiang ṭha tein cawng hna seh. Cu ti a si lo ahcun a zultu hna nih khan an va kar riangmang lai i a ruak kha an va fir lai i thihnak in thawhter a si cang tiah mi kha an chimh ko hna lai i a donghnak i a kan hlennak hi a hmasa i a kan hlennak nakkhan a chia deuh sual lai an ti. Pilat nih cun ralvengtu nan ngeih ko hna kha ta. Va kal u law a him khawh chung him in va tuah ko ngat u, tiah a ti hna. Cucaah an va kal i thlan cu him tein an cawnghter hna. Lung kha ca an khenh i ralvengtu pawl kha runveng u an ti hna. Matthai dal 28 cang khatnak in a tlangpi thawhṭhannak. Sabbath ni cu aa lim cang i zarhkhat chung ni hmasa bik ni khuadei kate ah khin Mary Magdalene le a dang Mary kha thlan va zoh awkah cun an kal. Chikkhatte ah khin li aa hnin i Bawipa vancungmi pakhat vancung in a rung ṭum i thlankhar kha a thawn i a cungah cun a ṭhu. A mui cu nimtlau bantuk a si i a hnipuan cu hawhra bantukin an raang. Ralveng pawl cu an thin a phang tuk hringhran i a therh hna i mithi bantukin an um. Vancungmi nih khan nu cu a thawh hna i, Nan thin phang hrimhrim hlah u, vailamtahnak thing i khenhchihmi Jesuh nan kawl ti kha ka hngalh. Amah cu hika ah hin a um ti lo, a chim bantuk te khan a tho cang. Ra u law, an chiahnak hmun hi rak zoh hmanh u. Cucaah khulrang in va kal u law a zultu hna kha thihnak in thawhter a si cang i atu cu nan hmaiah Galilee ram ah a rak kal chung cang. Khika ah nan va hmuh lai tiah va chim hna u. Cun kan chimhmi hna hi philh hlah u, tiah a ti hna. Cucaah i hnawhnam ngaiin thlan khan an kir, an thin a phang pah, an i lawm pah i a zultu hna va chimh awkah khan an le. Jesuh nih duak tiah a vun tawn hna i nan sinah daihnak um ko seh tiah a ti hna. Amah cu an hun zuanhnawh i a ke an i tlaih i an biak. Jesuh nih cun nan thinphang hlah u, ka unau pawl kha Galilee ah va kal u tiah va chim hna u, khika ah an ka hmuh lai tiah a ti hna. A tlangpi ralvengtu pawl chimmi a hme 11 nu pawl cu an kir lio ah khan Hrancawngtu ralveng pawl a cheukhat kha khuapi chungah an va kal i tlangbawi upa pawl kha thil a cangmi vialte cu an va chimh hna. Upa pawl he khan an i ton i khua an khan dih hnuah tlangbawi upa pawl nih cun ralkap pawl kha ṭhalo tein zik an nawh hna i a zultu pawl kha zan ah an ra i kan i hngilh kal ah a ruak kha an ra fil nan ti lai. Cun hi kong hi mangki bawipa nih thei ai kun, kanmah nih a ṭhat khawhnak chungin kan tuah lai i nannih cu zeihmanh fahnak nan ing lai lo, tiah an ti hna. Ralvengtu pawl nih khan tangka cu an i lak i cuticun nan tuah lai tiah an timi hna kha an tuah. Nihin ni tiang hin Judah mi nih an vahtermi bia cu hi bia hi a si. A tlangpi Jesuh cu a zultu hna sinah a lang, a hme 16nak in si lai. A zultu pahleikhat hna cu Galilee ram ah khan an kal i Jesuh nih a chimhmi hna tlang ah khan an kai. An hmuh tikah an biak, sihmanhsehlaw a cheu cu lungawṭawm in an um. Jesuh nih cun a hun naih hna i vancung le vawleicung i ummi nawlngeihnak vialte cu pek ka si cang. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u law kan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah zungzal in caan dongh tiang in ka um lai, tiah a ti hna. Kan relmi vialte a ngaitu, a reltu kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.